Hej, tikilluaritsi. Sungaartorujussuuvoq, qullissaqqannginnami iluarnerulaamik, aappaa filteri atorniarukku qaqortuinnaasussaagama eqqarsarlunga taava orangeagummi pitsaanerusoq. Nå, kisianni massakkut pisiatsialakka pinnersaatinik tunngasut eqqartussavakka. Amerlalaartorujuummata sukkasoorujummik eqqartussavakka, aallaqqaammut ima Diorimi pinnersaasoqarmat pisillattaagama. Diorimi una filmilioraangama takusareerparsi atoriga. Atorlugu iluartorujussuuvoq, qillalaartoqanngilaq ima, amitut qalipaateqaannarpoq, saattunnguamik atorlugu kiinaq tamaat neutralisererlugu pitsaasorujussuuvoq. Tiimerpaalui amera orsupalittuugami imaattorneq ajorpaa, orsupalitsilerneq ajorpaa. Taava aamma aajuna qaninnerusumik ulluni qaninnerusuni pisiara Rimmeliminngaanneersoq. Taanna isigalugu puuani soorluli taangajattorluunniit, taava kisianni kiinnamut imaattorani qaqunaarpara, taamarsuaq eqqarsartanngikkaluarama puumini allaanerutigissasoq qalipaataa, kisianni pitsaasorujussuuvoq, glassiuvoq, ernumanangajattarporluunniit nakkarpoq soqumittuussagasugalugu, kisianni pitsaasorujussuuvoq sivisoorujummik, ulloq naallugu atorsinnaavara, orsupalittorsuunanga aamma soraarsinnaasarlunga suliffinni. Taava una aasarlu pisiaraara eqqaarusullugu, una ulluinnarni atornerpaasama ilagivaa, aamma orsupalittunut pitsaasorujussuuvoq. Amipanerpat uku tamarmik pitsaavallaanngillat, uanga amera orsupalittuugami creme qanoq, fugtgivende, qanoq kalaallisut taasarnerpaat, taamaattoq atortorsuunnginnakkit. Taava una aamma ima Stay Matte Rimmeliminngaanneersoq. Tipaanut nuannarinnittorsuunngilanga, kisianni naamanerneq ajorpoq kiinnamut atoraanni. Videoliani qassinik takuisiuk aamma taanna atoriga, ima qalipaateqanngilaq, qalipaatilimmik pisinnaavutit, taava kisianni uanga qalipaat foundation ikkussara naammagereertarakku una iluarisorujorujussuuara atortorujuullugulu, ima malunnarpoq aamma imaasilaalereersimasoq, naak ullut tamangajaasa, pinnersarnerit tamangajaasa atortorujuugaluarlugu. Taava primeri kiinnamut ima Pisiffimmi pisiarivara. Primeri pitsaanersaanngilaq, kisianni orsupalitsinnaveersaartarmanga iluarisarpara. Taava massakkut qalipaatit, uku aatsaat qanittumi pisiaraakka, immaqa tamaasa pingasorigaluunniit atoreerpakka. Videoliorpunga ima eqeersimaarnerulersittuusiniusannguaq qanoq ateqarpiarnerpoq, tassani atorpara. Ima allamik peqarpunga, assigeqqinnaangajappaat, kisianni uku qaamanerupput atorlugit, iluarineruakka uku atussallugit, aappaa qaqutigorujuk aasarlu immaqa atorpakka, uku ulluinnarni atukulaarnerulereerpakka. Taava aappaa smoky eyesinik pitsaasorujussuuvoq, ima qalipaataa aamma taarluta pikkunakullaamik aappalukujuttoq. Sukkulaajusaq aappalukujuttoq, sukkulaajusaq taavalu pinkertaartoq, qanoq taasarnerpaat. Taava Sigmamut aamma bestiliisimavunga, immaqa nalunngilarsi qanoq atukulaartigineriga aamma una. Ulluinnarni neutralinni siullermik nuannaartorinnittorsuunngilanga. Taava kisianni makku pitsaanerit mærki tusaamalluakkakka misilerarlugit pisiortulerpunga. Sunaaffami iluarineqartarput. Uku neutraliusorujussuupput. Ima smoky eyesinik aamma piumaguit smoky eyesiliorsinnaavutit, qernertortaqarpoq, qernertoq qillalaartoq. Taava qasersoq, taupe, taavalu aamma taupe pingasoq, sukkulaajusarluunniit mediummi. Taava sukkulaajusaq qaamasoq qillalaartoq. Suli sukkulaajusaq qaamaneq aamma qillalaartoq. Qillalaanngitsoq Amiittut qalipaatikannilik taavalu qillalaartorsuunngilaq kisianni qillalaartoq qaamasoq highlightitut atorlugu iluartorujuk. Taava nammineerluni børstitaqareerpoq marlunnik, taakkuinnaat atorlugit isit ulluinnarsiutit pinnersarsinnaavutit taavalu imaattutaqarluni, tarrarsuutitaqarluni iluartorujussuarmik. Taakku 35 dollareqarput, kanani ataani takusinnaavarsi sumi pisiarisinnaanerlugu. Taava Danmarkimiikkama aamma pisivunga una. Aamma tassa YouTubemi tusaamaneqarluartorujuk. Imatut isikkoqarpoq. Una qullera ajukujuusakkami. Kisianni angallatigalugu iluartorujussuuvoq ima aluminiumigami. Qalipaatillu aamma smokey eyesini ulluinnarsiutinik atorsinnaallutik. Qernertumiit qaamasut tungaanut. Taava ukunani atornerpaavara Booty Call Tease. Nalunngilara qullera eqqortumik takutitsinngitsoq kisianni taartalernikuugami aasaq unnukkaluarpoq ulluugaluarpalluunniit immiussinnaagama. Taava aamma Urban Decayimi bestiliisimavunga ima isigiinnarsinnaannginnakku qalipaatai ukua. Aamma una misilinnikuunnginnakku Potion Primer, taavalu Urban Decay Liner. Taava qalipaatit uku ima assigiinngitsorpassuit ulluinnarsiutinik aamma smokey eyesinik atorneqarsinnaasut, smokey eyesinik pitsaasorujussuuvoq. Taava kisianni qalipaatit tamarmik ima qillalaartuupput. Ilai satin, qanoq taasarnerpaat kalaallisut, ila taajorusunnaaraluarpara aamma nalunartarnermullu. Qalipaatit nuannersorujorujuupput, qassissaaq pinnguarinerpara. Aamma uani atorpakka. Nuannarisorujussuuara taavalu ammarsinnaalluni qulaani pinnersaatitaqanngitsoq kisianni ammaraanni New Yorki ima skylinea takusinnaallugu. Taava aamma Sigmaminngaanniit, Sigmami ima inuuissiorama aappama tunigami immitsinnut tunisaratta meeraqanngeriaratta annertulaartorujussuarmik. Sigma Paris taanna limited editioniuvoq nungukkuni sanaqqittoqartussaanngilaq. Nuannarissagussiuk bestilliniarisi ima tarrarsuuterujussuaqarpoq. Aajuna qullera takusinnaavarsi. Taava iluaniipput ima ulluinnarsiutiniit ima smokey eyesinut aamma atorsinnaasut. Singorsaatit assigiinngitsut marluk atorlugit aappaa pinkiunerusoq aappaa ima peachiunerusoq taavalu ima highlightereqarluni, taava børsti marluk ima E55, ja, eqqaamasalereersimavoq E55, taavalu taakkua tamarmik qalipaatit aamma qillalaartuinnangajaapput, tassani tungujortoq kisimi una qalipaat tungujortoq turquoise eqqaaniittoq, ima taanna kisimi qillinngilaq. Taava singorsaatit pitsaasorujussuupput, tamanna atorsinnaasorujuit. Taavalu børstitaa iluartorujussuulluni annikitsunnguaq atuinnarsinnaallugu. Sakkortoorujummik pisariaqarneq taavalu ima highlightereqarami pitsaasorujussuulluni, highlighter atukulaartorsuunngilakka orsupalittumik ameqarami oqareernittut, kisianni aamma ulloqartarpunga highlightereerusullunga ima isikkut taanna angorusukkaangakku. Taava qallunaat taakku eqqartornianngilakka kisianni uannut isilaarusuppara, immikkoorlu taakku videoqarput, taakku assut iluaraakka ima qallukka taakkunannga titartartuaannarpakka. Taava Urban Decay imaluunniit Skandinavia, taakku assigiipput produktit. Ima setting spray, ima e.l.f. atortarpara, ilaanni takusarparsi imminut eqqartartunga. Tassa taanna atortuuvoq ima sivisunerusumik pinnersaatit nikinnginniassammat. Taava una orsupalittunoortoq atorpara aamma ima, naluara soorlu iluarinerlugu, Urban Decay imaluunniit e.l.f.-iminngaanneersoq. Immaqa akia peqqutiginerullugu e.l.f.-i atornerusassavara unnugu kisianni una aamma iluareqaara, malugisinnaanngilara soorlu pitsaanerunersoq. Taava makeup renseri immaqa ulluinnarni pinnersaatit isinut atortukka uuminnga salikkajunnerusarpakka. Taava kisianni immaqa aminoortortai ataasiaannaq atortarpakka uanga bumsineqqajaasorujussuusarama. Taava taanna pissutaanerullugu unaana suna. Nå. Qulleq eqqumiinnermik. Ima sumummaa killippunga. Una Matasimi pisiaraara ima ulluinnarni atukkajunnerusarpara isinut qalipaatinut piiaarlugit ima serviettinnguamik imaattulaaginnarlugit. Taava kisianni atunnginnerusara skaavimmiikkajunnerusoq e.l.f.-iminngaanneersoq anginerujuugaluartoq akikinneralaarsuugaluartoq kisianni tipeqarami tipaalu naamakatannarsisaarluni taava atukulaanngilara una Matasimi pisiarinikuuara ima tipeqarpoq aallaqqaammut taava kisianni børsti panereernerani naamagaanni tipeqanngilaq. Taava akisuvoq una ima kisianni eqqaarusuppara. Chaneliminngaanneersoq ima assigiinngitsunik peqarpunga. 13 kronilinni 30 kroner assigiinngitsut pigaakka. Ilaaluunniit kingornussaraakka anaanama pikkuit. Taava kisianni imminut pussuttoortuaannarama una Diorimik pinnersaasoqarmat Chaneliminngaanneersoq misilippara. Taanna iluarigaakka pisiarisariaqartutut misigisimalerpunga, sakkortoorujummik peqitsinneq ajorpoq kisianni ilingatilertitsisarluni ima kusanartorujunnik. Akissaqaraanni imminut nukatsinnerup aamma ima inuusinnaavunga ima alla atorlugit uku akikinnerit kisianni ajoqutigisarakku uanga maaniittoq pussuttaramikku. Taava ima Chaneliminngaanneersoq pussunneq ajorpaanga taava allamik ingerlaqqeriarutta liipileraanni ima læbestreger qalipaateqanngitsoq. Uani qaqortuuvoq kisianni imaattorlugu qalipaateqanngilaq. Arraa liimmikorsuarnuisoq. Qalipaateqanngilaq iluarisorujussuara liipi pitsaasorujummik inisseqqasarpoq. Aajuna immaqa 2 timer atareerpoq, ilitsersuusiorninninngaanniillu suli siggukka qalipaqqinngilakka. Taava liipiuteqarpiarnikuunnginnama una kanal aallartikkakka liipisiortorpunga ilaanarpunga liipiutikka aajuku tassa tamarmik. Ima makiteqqavakka taava kisianni pisiatsialaat eqqaarusuppakka. Rimmeliminngaanneersut imatut puullit tamarmik pitsaagaakka. Ima qalipaatit ilaat uani tulluanngillat kisianni qalipaammik allamik qallerlugit atortarsinnaavakka. Tipeqanngillat, naamananngillat, tipeqalaalaarput tunguarningajavik kisianni mamaqanngillat tipeqanngillat iluareqaakka akikitsunnguullutillu. Taavalu aamma ima Brugsenimi taakku Wet n Wildit taajuminaatsitangaarakku uanga tuluttut oqqarissorsuunnginnama. Aamma Wet n Wildini assigiinngitsorpassuarnik peqarpunga. Aamma formili una nutaanerusoq allatut isikkoqarpoq. Aamma taanna pitsaagaara. Aamma taakku uku tipeqanngillat taanna mærke. Taavalu pitsaaginngisara imaattuminngaanneersoq, Maybellineminngaanneersoq, 130 kroneqarpoq. Tipilerujussuulluni mamarinngilara uanga nungunniarsarissavara aap kisianni atortarusunngilakka siunissami tipeqarpallaaqaat. Taava aamma Dioriminngaanneersoq. Ima, Diorimi taamani imaattortoqarmat. Tipeqanngilaq atorlugu ima, læbepomadetut, sanaajugami pitsaasorujuk, siggunni qalipaataani assinganik ujaasivunga taava kisianni taanna pitsaanerulaaginnarluni. Taava aamma Rimmeliminngaanneersoq lilla nippuullit. Una sakkortulaariarlugu taajusin. Atta. Rimmeliminngaanneersoq ima ittoq puullit. Aamma taakku, akikitsunnguit, 80 kroner missaani akeqarput. Taakkua aamma pisiatsialaapput qalipaat sorlerluunniit illit nuannarisoq imaattorsinnaasoq tipeqanngillat atoruminartorujussuupput. Taava, uku aamma 80 kroner missaani akeqarpoq Max Factoriminngaanneersoq. Tupagaalluarpunga qangama, tamavimmik læbiotikka uunga titartarakkit lip staininik allaqqasuninngaanniit allaat una sivisunerujumik atornersaavoq. Qalipaatit allat piginngilakka naluara qanoq innersut kisianni una qalipaat ima assut iluarpoq. Ima, sivisuumik atasinnaasumik misilittagaqarusukkussiuk una misilissinnaavarsi. Taava aamma aajuku akisunerusut ima qalipaataa piinnarlugu asannilerpunga Chaneliminngaanneersoq ima liipit. Pitsaaqutaa una imannak arlaatigut ammarsinnaanngilaq tooqqaarsinnarlugu. Ammaraanni aatsaat nuissoq. Takuuna qalipaat. Taavalu ila luksuserpalaarluni attorlugit nillataannguit ila liipi aatsaat taama akisorpasitsigisoq. Taava qangali ima, nuannaraakka Dioriminngaanneersut. Siggukka taartorujuupput kisianni qalipaateqarlutik. Aana atorpara pitaareqqaakka puua allanngorsimagami. Pitaareqqaakka ammarniarsarigakku nalulerlugu qanoq aamma eqqarsarlunga immaqa udstillingimiittussaq tigusimallugu kisianni aatsaat paasilerpara nusutassaasoq. Ima qernertigaaq. What? Taava kisianni aappaluttuulluni taartoq, assut uanga aatsaat taama kusanartigisumik qalipaamik takugama ukiut ila mutiugami siggut taartoq massakkut uanga pisiarisariaqarlugu ooriutik taamarsuaq atuarusutiginngikkaluarlunga. Taava sivitsuuppunga taava una eqqaalaarusuppara tussit isikkuli Max Factoriminngaanneersoq. Una tungajak qalipaat taartigivoq ima una pisiarisinnaavarsi, 200 taamannilimi pitaarusunngikkusoq una 03-uvoq. Taava kisianni qalipakkussiuk siggussi taava læbepomade sunaluunniit atorlugu qaavatigut imaattussuarsi taava sivisunerusumik atassuaq ima unaannaq atorlugu imaattorussi mamaattorujummik imaattorussi. Kisianni iluara atortarpara suli. Taava lipglossit. Lipglossi assigiinngitsut pitaarpunga. Tamarsuisa qalipaatit nuisinnianngilakka kisianni aamma Rimmelimi assut pitsaanaarakkit. Aamma aajuna, una 6 timer atasaq una pitsaasorujussuuvoq. Qaavanut liiperuit pujattorujuit poqqutanngitsut marluullutik uku. Ima aappaa vinyl allaqqajumaarpoq uani. Ima, una allaqqanermisuut takutigisuumik sigguniinneq ajorpoq kisianni uanngarnit sivisunerusumik sigguniissinnaavoq pitsaasorujussuuvoq nipoqqutannginnami tamarmik. Taavalu aamma Diorimi taanna liipe takutippara nutaaq alla. Taanna ima, lipglossimi qallertarusullugu una pisiarivara ila qalipaataa kusanartorujuugami takusinnaavara skærmeeqqani, orangianganerusoq kisianni aappaluarnerulaarpoq. Iluartorujorujussuuvoq taavalu børstitaa imaattuulluni, børstiulluni ima, qanormaa. Qanoq taasarpaat. Una takusinnaavat, una tuumanngertuunngitsoq børstiviulluni. Nå. Naggataat Brugsenimi uppisiaraakka akikitsuarannguit, akikitsunnguit uanga piiaatinut atuarusunnerusakka kisianni imaanngitsoq pinnersaatit ilaannaat peerneqartartut. Uku Puremik allaqqapput mærkia, aappaa tipilik, aappaa tipeqanngitsoq pisiaraakka. Kisianni iluarinersaanngilakka, masattorujussuunerit iluaraakka ima, panernerunngillat, qanoq, allaninngaanniit iluarinerusannik kisianni aningaasatigut imminut akilersinnaasorujussuupput kisianni taamaallaat uku innersuussutigerusunngilakka ima ataasiinnakassaq illuinnaat naammakkami taava immaqa sisamat atortariaqarlugit isit tamakkerlugit piiarniaruni waterproofinik atortarussi. Taakkuugallarput neriullunga takinaarpallaarnagu taamaattunik takorusuttarussi ima, allattarniarisi suli nalugakku suut takorusuttarnerisi. Qujanarlu isiginnaarsinnaagavit, takoqqiliivippugut ajunngikkiga. Bye.